Croeso i Fwletin arbennig gyda fi, Arwain Garland. A nid fel byd y wynebu pandemig Covid-19, clywsom lawer yn dweud daw eto'r hael ar fryn. Rydyn ni heddiw yw holi'r cwestiwn a ddau hael ar fryn i'n byd ni. A oes ar oeddon o fyd gwyll, o fyd heddychlon, dechreuwn gyda gohebydd cyfreddoldeb rywiol. Rydym i am fyw yn Grondaeth Pride Abertawe. Nod y rai sydd yma heddiw yw codi ymwybyddiaeth a gydraddoldeb rywiol. Diolch i chi Morgan am adael o'r ymdaith am funud i'n ymuno gyda ni. Sut hoffech chi weld y gymuned hwn yn cael ei tri? Rydw i eisiau pobl i deall bod pawb yn wahanol a ddim i bod ofyn ohono ni, oherwydd mae cariad yw cariad. Felly, mae'r hael yn sgrenio yma'n Abertawe heddiw a'r neges yw rhaid a ddysgu pawb ta cariad yw cariad. Nôl atoch chi yn y studio. Diolch. Hyfryd gweld ar oeddwn hael ar fryn. At ein pwc nesaf, hiliaeth, cafodd y mudiad Black Lives Matter lawer o sylw yn ein flwyddyn diwethaf, drosodd ni yn gohebydd cyfreddoldeb hiliol. Croeso i Minneapolis yn America, sef ble cafodd George Floyd ei lofruddio gan heddwas yn Mai 2020. Ers hynny, mae ymgyrchoedd wedi bod ledled y byd i godi ymwybyddiaeth o broblemau hiliaeth. Yn ddiweddar, gelwyd chwaraewyr pêl-droed yn ymwrthod â gwefannau cymdeithasol oherwydd sylwadau hiliol rai, ac yn penglunio ar ddechrau gemau fel protest dewel yn erbyn anghydraddoldeb. Yn sicr, mae llawer o waith ymgyrchu ar ôl i'w wneud, ond mae pobl yn ddeffro i'r problem hon. Nôl atoch chi yn y studio. Diolch. Braf gweld bod llygedyn o hael wrth ei fwy a mwy o bobl godi llais yn erbyn hiliaeth. Cafan arall o ddynoliau sy'n brwydro am well hawliau a pharch i'w merched. Dyna wrth gwrs oedd ffocws neges heddiw llaw wecis da yr urdd eleni. Drosodd â ni at ein gohebydd hawliau merched, Grace Brown. Dyma ni ar y maes chwarae, ble mae bechgyn yn erbyn merched heddiw. Tybed pwy yw'r ffefrynnau i ennill? Mae'n braf cael y cyfle i chwarae yn erbyn dynion. Mae'r dyddiau o feddwl taw lle merched yw aros yn y tŷ yn blynhau a chyginio drosodd. Ond mae dal lle i wella sut mae merched yn cael ei tri. Mae aflonyddu merched dal yn broblem. Y neges yma felly yw fod rhaid parchu merched. Diolch, Grace. Mater arall sy'n bryder ar hyn o bryd yw cynhesu byd Eang. Drosodd ni ac ohebydd arbennig o gyflwr y blaned. Dyma sefyllfa yn Awstralia am y dyddiau nesaf. Bydd tanau difrifol yn lledaenu ar draws y wlad. Mae hyn o ganlyniad i gynhesu byd Eang difrifol. Yn Hegon y Gogledd, mae lefel y môr o blastig yn codi o ganlyniad i'r peginau iant moddi. Gwelwn bod anifeiliaid yn colli eu cynefinoedd yn sgil datbydwigo yn yr Amazon. Dyma ddarlun di a ddifrifo. Beth yw'r neges yma? Er mwyn creu planed lle all yr hael wedi, mae'r cydweithio i warchod yr amgylchedd. Iechyd meddwl sy'n cael ei sylw nesaf. Wedi neither deoddedd cymylau dion y sgil y pandemig, a oes golau yn y tywyllwch. Mae iechyd meddwl wedi cael cryn sylw yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Mae ystadegau diweddar yn dangos bod 1 yn bob 4 yn dioddef gyda problemau iechyd meddwl amflonyddol. Yn aml bellach, clywyn slogenau fel mae'n oce beidio bod yn oce a phwysigrwydd siarad. Neges mediadau iechyd meddwl yw y dylen edrych ar ôl ein gilydd. Dyna un ffordd i weld y hael unwaith eto. Nôl atoch chi yn y studio. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, rydyn ni gyd wedi sylweddoli bod rhaid cydweithio i ddelio gyda Covid. Estyn llaw yn gilydd, nid rhyfela. Draw i ni nawr i Balestina. Sefyllfa Palestina yn dorgolynus ac yn dangos bod llawer gan y ddynoliaeth i dysgu o hyd cyn y gweld yn hael yn tywynnu ar bob gwlad. Yn ddiweddar, mewn 11 diwrnod, lladdwyd 255 o bobl yma yn Gaza. Mae hyn yn dilyn degawdau o wrthdaro. Felly, y neges yma yw rowch llais i bawb a pheidio â ryfela. Cyn clywed bulletin, beth am oedi yma yng Nghymru? I ba raddau mae'r hael i weld yma? Wel, Arwen. Dyma fi yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bryn Tawe, a roeddau'n yr ysgol hon yw ennill oed yw ennill iaith. Ac mae disgyblion yr ysgol, fel Gweddill Cymru, yn dymuno gweld llywodraeth yn cyrraedd ei tharged o filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Beth yw dy neges di? Dwi'n teimlo dylai pobl ar draws y byd gyfarthrebu â'i gilydd yng ieithoedd eu hunain, a dathlu eu diwylliannau gwahanol. Diolch yn fawr. Nôl â ni i'r studio.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd diwedd ein bulletin. Gadewch i ni grynhoi. Mwyn creu gwell byd i ddilyn pandemig Covid-19, mwyn sicrhau iddaw'r hael ar fryn, Rhaid addysgu pawb mae cariad yw cariad. rhaid ymgyrchu dros hawliau cyfarter neu dilenu hiliaeth. Rhaid pawb hyd merched. Rhaid cydweithio i warchod y blaned. Rhaid edrych ar ôl ei gilydd a iechyd meddwl. Rhaid fod llais i pawb a gwrando, nid ymladd. Rhaid cyfarthrebu ein gilydd a ddathlu diwyddiannu gwahanol. Yn syml, i greu byd heddychlon, rhaid magu pobl i fod yn garedig, i'w gilydd ac i'r blaned. Mae'r arwydd yn bod yr hael wedi ceisio tywynnu, ond rhaid dyfel barhau i sicrhau da'r hael ar fryn.